Bana beso dumelang, ke a dumedisa. Ya dumedisang ke Makatollo wa Kgoro Dikatuwe, Makatollo wa Topo tse Tshweu se le tsa Mangope. Taolo e supa kopa ona motho le modimo wa hae, Makatollo o kgatatsela mo leng siko teng. O tlo sa lefifing bathong ba apese ka kganya. Bana beso ke kopa ho motho ya qaballang ho shebella di-video a subscribe button mono, a ba click-a notification bell teng mono hore ha ke qala ke ntsha video fela video e fitele ho yena. So ke a leboha bana beso. Taba ya rona ha eno ba telele haholo, e kgutshwane letsatsing la kajeno. Ke itse selemong sena re kgutla re sebetsa. Ho na le ke utlwile taba tsa lona hore Ntate Mofokeng re kopa o bue ka eng, doctor re kopa o bue ka eng, doctor re kopa hore o etse di-video tse ngata. Ke itlwile bana beso, ke itlwile. Jwale ke tlo etsa jwalo ka mokgwa le kopileng ka teng. Ha re bueng ka mosebetsi wa ho hlatswa dikgarafu ka mora lefu. Sesotho se re leloko ha le ya baneng le ya timela. Ka nnete le nna ke bone hore leloko ha le ya baneng le ya timela, cause ho sona le Basotho ba Lesotho, Basotho ba Foreisetata, Basotho ba Gauteng. Bana beso re arwantshitswe ke dibaka fela, empa setso sa rona ke ntho e one, Sesotho sa rona ke ntho e one, se Afrika sa rona ke ntho e one. O ka kopana le mofuta wa Maxhosa, mofuta wa Mazulu, mofuta wa Mashangane kaofela re ntho e le nngwe. So ha ona ntho e ka bang ya tjhentjha ntho eno. Tlohellang ho tla ka dintho tsa fashion le di etse setso. Tlohellang ho nka ka dintho ho tla ka dintho tse ne di phekola lona le fuwa ka tsona ke dingaka tsa lona kapa ba profeta ba lona ba lefa e le pheko. Se ke la etsa ntlwahelo moetlo, ntho ha re tlwaetse ho etsa ha re se ke be ra e fetola moetlo e be moetlo, tlwaelo e be tlwaelo. So ntho ena ya dikgarafu tse emelang beke be di hlatsuwa ka mora beke di etsetswa jwala, ha eyo ntho eno Sesothong bana beso. Ke ntho e letlang ka yona, se letla ka yona. Ke re isita le diaparo tsa mofu, dintho tse ne di amana le mofu ha di emele jwala. Diaparo tsa mofu, dintho tse ne di sebediswa ke mofu ha di emele jwala. Why dikgarafu tsona di tlameha hore di emele jwala? Batho ba ne ba kwahela mobu, batho ba phelang, batho ba ne ba kwala lebitla, ba tshela mobu mabitleng. Why bona ba sa emele jwala, ba hlaphollwa kapa ba fokwa ka lekgala fela, then e be le hore dintho di ba right? Le tlo tabana le baahisane ba lona ka ho nka dikgarafu le emele jwala, di qetelletse di lahlehile. Ho na le motjhana kapa ho na le ngwana dulang mono ya tsubang nyaope a lo di rekisa. Ha eyo ntho eno Sesothong. Ha o kgutlwa mabitleng, nka lekgala o foke taba ya dikgarafu tseno, kapa ha se dikgarafu tseno o di kgutsetse ho beng ba tsona. Ha ona ntho e mpe mono, le diaparo tsa mofu ntse di etswa ka lekgala fela. So ke batla ho tla mosebetsing ona wa ka mora lefu o batlang jwala le hore o tsamaya jwang. Mosebetsi ona ka Sesotho re o bitsa ka hore ke ho phetha bolokwe. Ka tsela e jwalo ke ho cleansa lelapa, ho ntsha sefifi le seriti sa motho eno ya motho ana dula mono a hlokahetseng. Ke ho phetha bolokwe. Kgale ngwane bomme ne ba tla tswa ba lo batla bolokwe, ba dile matlo, ba dile. Bokotsi ba hore mosebetsi ono se ke wa etsuwa ke o fe Mofokeng, ke hobane se le ntho e ke sebeditseng ka yona haholo. O tla utlwa ha mofu a qeta ho tsamaya ka mora beke, utlwe batho ba lelapa leno ba re atjhe, nna motho ona wa tsamaya ka tlung, ke utlwile diraka, ke bone seriti sa hae. Ke ka lebaka la hobane ha wa phethwa bolokwe ho cleansa sebaka seno mono mofu a leng teng. So mosebetsi wa ho phethwa bolokwe re o etsa jwang Mofokeng? Mosebetsi o nana re etsa jwala, mara jwala ba teng ha bo tsamaiswe ka tsela e tshwanang le ditsela tse ding. Jwala bonana bo ya etswa, bo phehwe hantle, mara bo dula ka ntle ho ntlo, bo hlohlelwe ka ntle ho ntlo e le ho ntsha sefifi ka hare ho ntlo, bo nwellwe ka ntle ho ntlo, bo be bo felle ka ntle ho ntlo, ha bo kene ka tlung. Ka tsela e jwalo re dumela hore sefifi seno le tlabe le se kgutlisitse. Ka Sesotho
So dikgarafu ha ona mo di etsetswang jwala teng, ha ona mo di emelang beke teng, ene e se le ntho ha se batho kaofela, mara ke bona e se e le ntho ye etswang ke batho ba bangata haholo, bana beso ba ratehileng. So ne ke re ke ilokise le utlwisise mosebetsi wa 7 days after lefu ko o pheta bolokwe, ho ya dilwa, ho etswe jwala, ho cleanswa spirit seno hore motho o na lo phomola ka khotso. Ke lo bona ha o kena mo hlahileng lefuteng wa utlwa hore go na le ntho e seng right e sa eng ka tsela, jwale ko o tlosa ntho eno ka Sesotho e leng ho pheta bolokwe. So ke a leboha bana beso, ke kgutlile 068 213 4374 Nene Building Seketeng ka mehla le matsatsi. Ska lebala ho subscribe, ha o share le wena o jwetse ba bang hore e phoka o teng hape mollo wa tuka. Di-video di ngata ke tlo di etsa ska le nkopile bana beso, le lona romellang di-video tseo le batlang hore ke le etsetse tsona, romellang di-topic tseo le batlang hore ke bue ka tsona, hore le di utlwisise bana beso. So Instagram, Twitter, Facebook, YouTube ke teng, WhatsApp ha ke no dula ke le teng, ha ke no araba ka nako yeo wena o batlang ka yona. Phone ha o tatile re kgone ho utlwa hore phone ke sebedisa Telkom, ska njwetsa hore ha ke na sim card sa MTN, ha ke na